Салам лиже эфирыште Марил ТВ. Тудым юлаш пурыше тема документарин черетан выпуск шипочеш. Студийыште Павел Ефимов. Маскарадыч полсна. Выпускнан тема же ТГ Юнга. Кок йылан ик гана нуным республик мучко кычалыт. Мумеке эн сайжым ойрат. Мутем олык ипалюмеш кугжаныш премий верч таҥасыше самырык-влак нерген. Тений лауреат лӱмым налше-влакын лӱмышт ноябрьыште палылеш. Октябрьыште темлыме паша-влакым комиссий лончылаш тӱҥалеш. Тений мыняр йодмаш пурен? Конкурсын положенийыштыже могай вашталтыш уло? Тидын нерген мемнан сюжет. Тачысы кечын пале, олы кипали меш кугыжаныш премием пуымо шотышты комиссий чылаже латкум йодымашым пеҥгыдемден. Конкурсант-влак чыланат тювара аланышты ыштат. Театрышты, телевидений дене радиошты, эстрадышты, сюрет сымыктышышты. У положений дене келшышын тени премий верч таҥасымашкы тоштер ден книгагудын пашаеҥже-влакат ушнен кертыныт. Конкурсант-влакын лӱмыштым экранышты ужын кертыда. Ончыч кажне номинациялан лу тӱжем теҥге оксам пуэныт. Тений гычын тудым коло тӱжем теҥге марте кюзыктенет. Тылеч посна ондаксы дене таҥастарымаште эше и кугу ойыртемым палемден кодыман. Тиде паша-влак нуно шке коклаштышт, номинаций коклаште гына огыл, номинаций кӧргыштӧ гына огыл, ваш-ваш латкум проект таҥасат. И тушечын комиссий ойырен налшаш бич эн сай проектым. Конкурсант-влак деке моло йодмаш тӱҥшотышты вашталтын огыл. Темлыме пашашты оҥайлык да ум кычалмаш лийшаш. Премийым латкандашы гыч кумло вич яш марте самырык еҥ-влаклан пуат. Тенийысе претендент-влак коклаште эн самырык еҥлан коло кум ий. Тиде мемнан коллегына, Марий Радион чолга вӱдышыжӧ Мурызо Владимир Матвеев. Кастене идара кача. Володя икмыняр пашам аклаш луктын, эн ондак тиде Марий Радиошто ямдылыме ӱмыргорно программыже. Тиде передачын геройжо ӱмырым илен эртарыше, илышын шере кочыжым ужшо коча кова-влак улат. Тудым Володя ынде кумшо ий ямдыла. Тиде передачын негизешак журналистын Марпа монодрамже шочын. Спектаклын премьерыже Марий самырык театрыште лийын. Латкокымшы ий Володя Матвеевлан эше ик кугу пашаж дене шарнымашеш кодеш. Коло нылымше февральышта тудо сценасы коллегыже Мариелан сулла артистше Анатолий Зарецкий дене пырля «Айда йолташ муралтена» концертым эртарен. Пайрем касым видеошты ужаш лиеш, но комиссийын еҥже-влаклан тиде гына шагал. Мурызо у концертым ыштышаш. Тушко комиссийын еҥже-влак мият, да Володя Матвеевын эстрада усталыкше дене лишкырак палыме лийын кертыт. Тыгай концертым тудо латиндешымше октябрьыште Ворск олаште эртараш палемден. Кеч могай конкурсым, кеч могай таҥасымашым мый шкем тергашлан йӧн семын ужам. Салан мый ала-могай кугу акым шканем ом пу, а вот шкемым тергаш, шкемым ончыкташ да мом ыштен кертам, мом уке, молан вием сита, молан уке, тидым тергашлан йӧн семын ужам. Конкурсант ик гана йодмашым пуымеке лауреат лӱмым налын огыл гын, йодмашым эше ик гана пуаш йӧн уло. Премийым марий гына огыл, руш, татар да моло калык гыч лекше ӱдыр-рвезе-влакланат кучыктат. Тудо нимогай льготым огеш пу, лач самырык талантлан вияҥме корныштыжо шумо кӱкшытым ончыкта. Конкурсым иктешлымеке, республикын вуйлатышыже окса премийым, дипломым да оҥыш пижыктыме знакым кучыкта. Премийын историйже тӱҥалтышым тӱжем индешӱдӧ кутлы кандашымше ийыште налеш. Тунам олык кипайлюмеш марий комсомолын премийжым палемденыт. Икымше лауреат-влак Валентин Колум ден Эрик Сапаев лийыныт. Пытартышыжлан премийым колымыж деч вара пуэныт. А тӱжем индешӱдӧ индешлу нылымше ий гыч тиде литератур ден искусство шотышто самырык-влаклан Марий Республикын кугыжаныш премийже. Республикысы туныктышы-влаклан илым вершотышты йодышым рашемдаш полшат. Мариялышты ипотекым налшы-влаклан икымшы взносым да компенсацийым тӱлаш субсидийым пуаш тӱҥалыт. Ипотека дене кылдалтшы роскотын ужашыжым петырашлан педагог-влаклан оксам пуымы шотышты икымшы гана правил-влакым пеҥгыдемденыт.
Илама вера налашлан субсидиям шанча да тунукташ министерство поаштунялеш. Тудан кугутша илама вера накша да ипотека йондена налма кредит сумма дачен кола процентам эрташаш огол. Тогай окса полыш налме кредитан казаца процент ставкажем кандаш тыч машат вич лумша проценташ волташ полша. Субсидиям налма годам тогай правадане республика шта пашамышташа кажны тунукташа и гана-гана пайдаланын кертеш. Калыка што ойлат, ончыкылык самырык влакын кидыштышт, эше тыге атпалемдат. Йылмы ила гын калык ила, нине калык мутлак йӧршын кок тӱрлӧ улыт, коклаштышт мо ик гайже йодыда, вашештем. Кундемыштына, шочмо йылманам йӧратыше, тудын виеҥмыж верч тыршыше-влак шагалын огытыл. Мо куандарат радамыште шукынжы самырык-влак улыт, а марий йылмам арален кодаш республикыштына чыла йӧнышталтын. Марий радио дене пырля у кечым вашлияш да малаш возаш. Тиде ынде республикысы калыкын илышыштыже йӱлаш пурен. Кеҥежымат пакчам сомылаш, шудым ышташ, канаш кайымеке пелен радиоприёмникым налыт. Пашамыштым гутлаштак пытартыш увер, марий йӱла, калыкнан историйже нерген шуко оҥайым пален налыт. Кызыт тыгай йӧн ынде олаште илыше-влакынат уло. Радио шочмо дене марий эстрадыштына мыняр у лӱм чӱкталтын. Кызыт колышо-влак кӧ Лан мо келша, тудым ойырен кертыт. Марий муро дене CD да DVD дискымат налаш нимогай нелылык уке. Радион шочмашыже тиде иккен тыгай кугуманна инициаторжы, шонымашыже, Мариял Республикан виктержы лийын, и садланак кугу таумученик каласына меат, и Мариял Радион колышо-влакат, тачысе кечылан радио улы, кыл улы, марий илыш шолеш манмашты таче, пеҥгыдын каласен кертына. Кажне шочмо кечылан кугу концерт программым ямдылаш ынде йӱлаш пурен. Мариял Радио республикыштына эн ончыч тыгай кугу да сӧрал декорациян концертым эртараш тӱҥалын. Вич шагат дене шуйнышо концертыште калык пелтыше кечым, ведра дене оптышо йӱрым ончыде, мурен кушта. Игачиеш радио шке концертышкыже калыкым утларак да утларак гына чумыраш тӱҥалын. Дружба стадионыш куд тӱжем утла еҥ погынен, тени эше шукырак калыкым вучат. Вет вӱдышо-влак кажне гана ойыртемалтше улыт. Сандене шым эртен гынат радио деке йӧратымаш огеш лушко. Мӧҥгешла тудын чекше кумдаҥеш гына. Регион-влак дене кыл уло. Москошто, Санкт-Петербургышто, Финляндийыште, Эстонийыште, Татарстан, Башкирия, Удмуртийыште илыше марий-влак Мариял Радиом колыштын, тыгак как калык корреспондент рубрика гочын шке уверж дене палдарат, и нунат эре мемнан дене кылымышташ тыршат, манат, ой, сай, марий илышым, шылышым шижына Мариял Радио гочын, манат. Но радио шке сомылжылан калыкам мурен куштыктымым гына огеш шотло. Тысе коллективын чолга еҥже-влак марий йылмым тӱнямбал эҥыремыш водышыҥдарымаште кугу ошкылым ыштеныт. Чылажат лу томан марий мутерым электрон вариантыш кусарыма гыч тӱҥалын. Лектышыжым кызыт чылан ужын кертыт. Тиде пашам Марий Шанче Шымлыше институт дене пырля шуктеныт. Эртыше идалык мучаште радион программистше да институтын шанче пашаеҥже-влакым суапле пашаштлан марий йылын кугыжаныш премийже дене палемденыт. Мемнан мошто элыште финно-угор кундем-влак коклашты тиде пашам тӱҥалыныт эн ондак сайын вораҥдарен колтен манаш лиеш. Тиде мутат уке кӧн Андрей Чемушевын командыжын тушто суап пашаште суапышт кугу. Но чылан ынде палат лутоман мутерым кусарымы электрон вариантышке, вара орфографий мутерым туттен пырля тоже колтымо, вара компьютер термин-влакымат интернетышке лукмо, чыла тидым интернетышке лукмо. Мутат уке тиде пеш чот сай паша. Каласыман марий-влакын опытышлан моло финно-угор-влакат эҥертат. Тиде коллективынак еҥже Андрей Чемышев кызыт ты направлений почеш Коми республикышты пашам ышта. Тудо лутоман марий йылме мутерым электрон вариантыш кузе кусарымы дене палдарен. Тидын негызеш шукерт огыл Сыктывкарыште Коми руш электрон мутер лектын.
Ялыше курымышты кеч-могай йылманат ончыкылыкшо интернетышты маныт. А мемнан коклашты тыгай чолга марий-влак улыт гын, йылманат ончыкылыкшо уло. Виктер Пеленце йылма-влак комиссийын еҥже Серафима Сибатырван мутшо почеш пытартыш погынымашыште Марий Шанче Шымлыш институтышто посна лабораторийым почаш темлымаш лийын. Тушто марий йылмым электрон йӧн полшымы дене вияҥден колтымо пашам умбакыже шукташ шонат. Вет тымарте тидлан лӱмын вер лийын огыл. А сомылым вораҥдарен кертше-влак кундемыштына улыт. Тидым опыт ончыктен. Республикасы вузлаште пенсий грамотлык кечевлак эртат. Пенсий фондын специалистшевлак студент шамычлан казацы пенсий системын ойыртемже нерген каласкалат. Тидлан Российн пенсий фондшы ончыкылык пенсий нерген лӱман пособием савыктен луктын. 1 миллион экземплярым Российн чыла регионлашкыже колтенат. Казат пособием школлашты да вузлашты тунемшы дэн студентлаклан пуэдат. Тиде книгашты умлаш лийме ялме да схема дэн сюретлак полшымы дэне мемнан элысы пенсий системам умылтарен пуыма. Ж посна тушко тюнь поняти ден термин влакан мутерештым пуртума. Мари Самрык театрышты Бродвейн маскаражы влак лӱман спектаклем ямдылат. Тудым визымшы октябрьышты ончыктат. Спектакль латкандаш шагатлан тӱҥалеш. А Шкетан лӱмеш драме театр латкокымшы октябрьышты индешлы кумшы тургымжым почеш. Тӹкечӹн тушты «Эх, кушты ӱдырым муаш» спектаклем ончаш темлат. Туды латкандаш шагатлан тӱҥалеш. Тидын дене выпуск нам учашк лишеме, мае диндан дене чеверласем да ушештарем. Эфир нам умбакыжа сэм алан рубрика шуя. Тушты те муру аршаш калак ансамбль дене лишкарак палымы лида. Икечым искерыше влак увертарат, эрла кундемна мучко кава коклан паланеш. Кӱчык жап йӱр йӱреш. Южын температурыжо йӱдым да эрдене лугыч латкок градус марте шокшо. Кечывалым латкокыт гыч латналыт, кастене индеше гыч латик градус марте шокшо лиеш. Айвика Актанаева изи годсек мураш йӧрата. Сценыш лектын ныжыл Мари Сем почеш кушталташ эреак кумылан. Лачак тиде кумылжо тудым 40-50 ийыште муро аршаш калык фольклор ансамбльыш конден. Ты коллективлан кӧра ӱдыр республикыште ятыр ялым ужын коштын. Фольклор ансамбльыш коштмыжо, мари чонан улмыжо, Айвикам мари тувырым шке ургаш таратен. Тудын могай лийшашыжым мари тӱр книгаште ончылгоч ончен. Ожнысек ковам ондак эре тӱрлен, мари тувырым шкак ыштылын, вара авам, акам тӱрленыт. Почешышт меат тӱрлаш тӱҥалынам. Изин-изин тӱрлен, мыйын эркын лекташ тӱҥалын, да тыгак шыпланем, ончыл сакышымат тӱрленам, тувырымат тӱрленам. А вара кызыт уже, кызытсы жапысы дене орнаментан мари тувырым ыштылыт, мыйын шкемын желаний лектын тыгай орнаментене тӱрлаш. И тегелан орнаментан тувырым шкланен тӱрленам. Ансамблем чумыраш шонымаш тӱжем индешшӱдӧ кандашлы кокымшы ийыштак шочын улмаш. Тунам Советский районысо Кельмаксола ял калык пеледыш пайремыш погынен да фольклор коллективым шочыкташ кутырен келшен. Тыге тӱжем индешшӱдӧ кандашлы кумшы ий ноябрьыште ялыште мурен кушташ кумылан еҥ-влак икымше гана репетицийыш погыненыт. Сценыш огална гын, кутло еҥнар погыненна. Сценыш места уке. А мо шке жона пара? Вот пара погыненна, кутыренна. Репертуарым погынна, и вияк кутырен керсінен тегелі, что деген ансамблен мұржын шолшташ ол, палмен мұржын мұраш ол, а именно шкинан кундемісті, шкинан кунден семжын, тошты мари семжын, и тагак у палыдаме мұры влакын. Репертуарым чуңаш ялысы шоңгыен влак огын полшенет. Лачак нунын дечен тӱрлӧ тошто лудыш муро влакым погенет. А Леонид Ермаков уста гармонч влак деке лектын коштын. Тыште Мария ССР-ын калык артистше кумдан палыме тале гармонист Виктор Бурлаков, Калина ден Градик Виногоровмыт полыш кидым шуялтенет. Жап эртымеке ансамбльыште ятыр муро погынен. Нунын кокла гыч иктыже адак угоч шошо толеш. Кызыт
Мура Аршаш ансамблен репертуарыштыже коло кум номер уло. Тушко посна Кельмаксула Вилсем ден Советский районын мурен куштымашыже пурат. Ансамбльыш коштшо латиндеш еҥ кажне концертым чон вургыж вуча. Тачысе кечылан ты ансамбль ятыр вере шке моштымашыжым ончыктен. Мый шкенан тиде Республики Марий Эл Республикыште чыла районлам шерген лектынна, торешко тунь манаш лиеш, ик районыштыже ик гана веле огыл лийна, шуко гана, а ӱмаште 3 июльышто миенна, 2 июльышто. Нижегородский область, Шарангинский районушко, Черномужьяла, Налшидебитли Илин и Пеледекш ансамблен тоже юбилей ансамбля штинле. Концерт дене коштмо спискыштыгак Венгрия, Эстония, Москва, Лампурташ кӱлеш. Коло индеш яш ансамбль ятыр сеҥымашыш шуын. Шуко чап кагаз, тау мут, диплом дене кугешнен кертеш. Районысо шокто гармонетым, республикысе усталык памаш да моло конкурслаште икымше верым сеҥен налын. Мура Аршаш ансамбльлан калык лӱмым тӱжем индешыде кандашлы кудымшо ийыште пуэнет. Кажне ныл жапыште участник-влак ты кӱкшӧ лӱмым пеҥгыдемдат. Пытартыш гана тидым 2 индешымше ийыште ыштеныт. Пеш вашкен кюзен гайне варазе. Варателиеш шарна тока шукын совет жапыште минан Кельмаксула ансамблен. Кечкушку мы концертин кошне ере полны залле. Кечкуш гайне кушуду. Но тут жапыште минан касвин мода оксала, а тут жапыште бесплатно манна концертин кошне транспортын буатле, автобус проблем укле, Фуйме Алексейским Шеклин Антрофьевич. Кешкуш, конечно, концерт день. Только мы заехали бы, пожалуйста, заехали бы, пожалуйста, кошнина. И, ну, весело, пеша весело. И... Фольклор ансамблен тюнгсе мюзгарже тиде гармонь. Мура Аршашат ятыр гармонь чедене чаплана. Вичи ончоч Кельмаксула тювра пӧртпелен весела гармонь ансамбль шочын. Тушко кандаш гармоньчо коштеш. Икымшы гана нуно калык ончыко Марий Эл радион вичи яш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше концертыште лектыныт. Мура Аршаш ансамбльыш кумшо тукым коштеш. Нунын коклаште гармонь дене шокташ тунемаш кумылан-влакат ятыр улыт. Кельмаксулаште гармонь йӱк эре йоҥгаш тӱҥалеш, ойла ансамбльын вуйлатышыже. Тидымак Виктор Комаровын Кельмаксула мурыштыжо колына. А ялым чапландараш тушто улшо ансамбль-влакат полшат. Мемнан тиде культура пӧртлан кум ансамбль шотла уло. Мемнан тиде калык лӱмым нумалше Мура Аршаш фольклор ансамбль весела. Кумыл, кова-влак манна, шкенан пенсионер. Ну, пенсий шлекше-влак улыт. И йоча-влак, шипамаш, изи школ гычын вот кружокыш коштыт. Марий Эл мучко чапланыше ансамбль нерген чылажым ойленат пытараш огеш лий. Тыште тӱҥжӧ. Тушко коштшо ӱдыр-рвезе-влак мураш кушташ веле огыл, тыгак марий тӱвыра, марий сымыктышлан шӱман улыт. А концертыште выступатлаш кумылым да ончыклыклан ӱшаным нунылан вуйлатыше пуа. Мурен коштын кошмаш, мутат уке кажнже ајаме шке кој шоптишем, шке мастаракшем, ман чуташ полша. Рушман ма спадат, ит подија мат, тиле, или сте, јужа, јужа запрстеш воше, коли пти јуште шагал ден, укол, ту не маш кај, во ту не јушук тај дојте, латин јушка с кошо, мошко, умбак ту не маш кајат, јушка рлаш дамо да. Коплан бил тоа, кога ту запрсте во дамо спад, кај да молиш на сир, но укол укол да не нат, топта полша, коли ако на защита го минам изи го стегам на кугу и опте защита што поне не е народ називај на минам калх лимен на малаш кога шолем е ти калх лимен араште Кельмаксулаште персонажар